Ɛ nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ dan pal piny kä bi kɔn ruacni bi kɔn kä liŋ. Kɛ ruacni tin bi kɔn kä liŋ kɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela kɛ gaat Nuɛr tin kɔn tin ci luny jɔk rɛy wec kä Gambela ti te rɛy wec kä Asosa. Kɛn kɔn rɛy lɛr ti ŋuan ti go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn nɛmɛ di yɛn nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee subscribe kä Nuɛr Online TV. Kä ji̱n bä mi ji̱ ram mi te gua̱a̱th mɛn ciaŋ dee jɛ go̱r ni ɣöö ji̱n dee ri a comment kiɛ dee ri mɛ la jɔwdu dee ri ja gɔ̱r piny gua̱a̱th mɔ mi ci video kiɛ mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä Gambela gaat Nuɛr tin ca wä luɔc jɔk kä Asosa cikɛ cop rɛy wec kä Gambela ca ruac mɔ ca jɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p ɛn luɔcɛ kɛ jɔk kɛ jɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn gaat Nuɛr in kɔn tin te rɛy wec kä Asosa ɛn ɣöö luɔcɛ kɛ jɔk kɛ kumɛ, kumɛ la kumɛ Ethiopia i̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ti jiäk ti kɛn kɛ lat duŋ dee ɣöö nɔmɔ ci thuɔ̱k, nɔmɔ ɛ kɛl mi bia ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛ gua̱a̱n ɛn ɛ wa bɛr ti kɛ ti thi̱n ɛn duɔ̱ɔ̱p dan luɔcɛ kɛ jɔk kɛ jɛ ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ ca kɛ gua̱ny ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ duaar. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan luɔcɛ kɛ jɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛ ɣöö kɛn i̱ cuŋ kɛn kɛ ji̱ duaar kɛɛl, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci bɛr ci kɛn naath gua̱ny kɛ jɛ kä kumɛ la kum federal kä Ethiopia. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan luɔc kɛ gaat Nuɛr jɔk kɛ jɛ, nɔmɔ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö lɛɛt rɔɔdɛ rɛy wec. Ɛn rɛy wec ɛn la wec Gambela, Gambela ŋot ɛ kɛn tekɛ mal kɛ tin jiäk tin kɔn in tuɔk thi̱n. Kɔn i̱ ciaŋ la gaat Nuɛr la ka gua̱ny kɛ ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ duaar. Mëë dan lat kɛ jɛn ɣöö lat kɛn jɛn ɣöö i̱ gaat Nuɛr kɔn tin wa kɛp kɛn kɛ refugees. Kä cikɛ refugees kɛn kɛ gaat ti te rɛy wec kä Gambela ti ŋuɛ̈ni wä ram mi lɛn rɔɔdɛ kɛ kiɛ go̱o̱r ran ɣöö bɛ ciɛ man bɛ kɔn lɛt kä kɛ daap kɔn daap tɛt kɛn jɛ ca käm ni jɛ naath baŋ. Duundɛ ɣöö ci bɛr ci kɛn ɛ nhɔk. Nɛmɛ ɛ kɛl mi di yɛn liŋ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela ɛn ɣöö gaat Nuɛr tin kɔn tëë ca kɛp ɛ kumɛ Ethiopia kiɛ ɛ dec ni Ethiopia ca kɛ luɔc jɔk rɛy wec kä Gambela ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔ. Kä duɔ̱ɔ̱p dan luɔc kɛ jɔk ɔ jɛ jɛn cia liŋ ɔn ɛn ɣöö ci bɛr ci kɛn Nuɛr ci kɛn kɛ guany. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä Nuɛr thilɛ mi lät kɛnɛ mi dɔ̱ŋ dee kɛ riɛn gaŋ kä jɛ. Nɔmɔ mi ca lat kumɛ Ethiopia ca kɛ luɔc jɔk kä Gambela ɛn tämɛ. Banɛ wä kä lɛr ɛ dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ nhiam ɛ duŋ Nasir. Ca lat ɣöö Nasir jɛn cɛ rɔɔdɛ pal piny. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kuäärdan la kuäär Malakal dee ben rɛy wec kä Nasir, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee nap luɔc maar kä kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn ko̱rdan ci tuɔɔk ca ko̱r mi bec bec mi ci nɛy ti cuɔp kɛ 13 kä decni cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ naŋ kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kä civilian kiɛ ji̱ wec ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ. Ɛn ruacdan ca lat kɛ jɛ mɛn tuɔɔk kɛ jɛ riɛk ɛmɔ. Ɣöö jɛn ram kɛl kä dicni jɛn cɛ ciek ran cɛ jɛ dap gaat da̱ŋ rɛw. Kä mi ca ruac mi ca jɛ lat ɔ, ɛ jɛn gaat derɛ kä naŋ kä jɛn bä wa kɛnɛ ciek kɛnɛ jɛ kuɛn, ca kulɛ jiök ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ gɔaa. Kä kuɛn Nuääri, mi la mal a la̱tkɛ, la ciek la ja kuɛn kɛ, bi gaat bi kulɛ ruk. Nɔmɔ wa kɛ lotdiɛn jɔk cu kɛn ma cu yua̱t nɛy ti mɔ cia dicni, kiɛ nɛy ti mɔ cia nɛy tin kɔn tin la cin to̱diɛn. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔ. Kɛnɛ mɛ gua̱cɛ bä kɛ mɛ nan ca lat ɛ kumɛ South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö i̱ ŋuɛ̈ni da̱ŋ rɛw ti ci ciek ji̱ kɛnɛ rɛk. Nɛmɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kɛ nɛy tin kɔn i̱ ci nɛy ruac rɛy wec in wi̱ni kä Nasir. Guayɛ. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ Lɛr County, Unity State, wa ci buɔth mi di̱i̱t kɛ pärikä, kɛ ɣöö kani tin la bel a kap kɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy kɛmkä. Ca lat ɣöö ci kanikiɛn i̱ ca kɛ gɛk ɛ nɛy tin kɔn tin la luäk ɛ thop kɛ ti kiɛ aid agencies kiɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ humanitarian. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn mɔ ci kɛn ɛ gɛk ɛn tämɛ na thil kuɛn cam kɛn ɛ kɛ ɣöö ca luäk ɛmɔ kiɛ ca bɛl kiɛn ca kɛ ŋok ɛ nɛy tin kɔn la ji̱ humanitarian ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile ci kumɛ duël ti cuɔp kɛ 300 cɛ kɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin te kä refugee camp ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn woc, dee kɛn wä kä refugee camp, dee kɛ jiɛn kä refugee camp kä dee kɛ wä rɛy wec kä Malakal, kɛ ɣöö dee kɛ wä cieŋ thi̱n ci naath cikɛ dee lɛ ŋot kä camp kiɛ kä IDP kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ ɛ kumɛ te rɛy wec kä Malakal. Ci kɛn duël ti cuɔp kɛ 300 ci kɛn kɛ la̱t, kɛ ɣöö bi nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ loc rɛy wec kä Malakal. Nɛmɛ mi ci kɛn la̱t kiɛ ci kɛn guic ɛn ɣöö dee ram mi gɔaa kɛ kui̱ nɛɛni diaal in kɔn tin dɔ̱ŋ go̱r ɣöö dee loc jɔk tin dee loc rɛy wec kä Upper Nile State. Nɛmɛ mi ca lat ɛ kumɛ ɛn ɣöö ca tiec ti cuɔp kɛ 300 ca kɛ la̱t, ci kumɛ mɛn te rɛy wec kä Upper Nile State kiɛ kä Malakal ci kɛn in mat kɛn ti kɔn ti la ji̱ organization ci kɛn duël ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin bi rɔ̱diɛn ri̱t kä camp ti bi loc dee wec kä Malakal. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn banɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan ca nɛy ti cuɔp kɛ 21 ti ci jiɛɛn kɛ ruɔ̱n 1948 ni kɛ 1980s. kɛn cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Sudan ci kɛn wä rɛy wec ɛn cual kɛ Eritrea. Eritrea, jɛn gua̱a̱th dan ci kɛn wä cieŋ ni kɛ 1980s alo mɛn mëë jek South Sudan independent kɛ ruɔ̱n 2016 ci kɛn te rɛy wec tëk rɛy wec kä Eritrea. Ca lat ɣöö tämɛ ci kumɛ mɛ la kumɛ ji̱ Eritrea ci kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan kɛ kɔr ruɔ̱n 1948, tëë wä kɛ kɛ rɛy wec kä Eritrea ɛn tämɛ cakɛ luɔc jɔk. Kɛ nɛy ti cop kɛ 61 ci luny jɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan cikɛ cop kä Juba International Airport ca ruac mɔ ca jɔ kuɛn inɔnɔ. Lɛr dɔ̱diɛn ɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɔ nɛy ti cop kɛ milioni rɛy wec kä South Sudan rɛy wi̱i̱ni kiɛ ka̱ntini ti cop kɛ 42 ca lat ɣöö cɛ nyɔc cɛ kɛ däk. Ɛn nyɔcɛ dan cɛ kɛ mɛn cikɛ däk ɛ wa thilɛ kuän mi cam kɛnɛ kiɛ guäth tɔ̱ɔ̱ckɛ, kɛnɛ ti cop kɛ milion kiɛ nɛy ti cop kɛ ta̱ny dɔɔr. Kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ pa̱nykiɛn ca lat ɣöö dee naath dee kɛ luäk ni rɛy wec kä South Sudan ci kum South Sudan ci kɛn lat ɛn ɣöö dee kɛn milion ti cop kɛ 78 la 78 million dee kɛn kɛ ka̱m raar kä ɣöö dee luäk dee jɛ thop. Duundɛ ɣöö kɛn kum South Sudan kɛn kɛn ɛmɔ kɛn kɛn ɛ la̱th lät ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ruac dɔ̱diɛn banɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan, MTN Zain Mobile Telecommunication ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ kɛɛl kɛ kumɛ ɛn ɣöö ca duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lat kɛ internet kɛ jɛ ce̱tkɛ bundle tin la kɔakɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ci kɛn yio̱wkiɛn ci kɛn kɛ yuɔth nhiam. Zain, MTN kiɛ telecommunication, mobile telecommunication dan ɛn la naath ɛ moc kɛ internet rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ yuɔth nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Tuɔɔk kä jɛn pay wäl ɛmɛ ɛ wänɛ kä pay wäl rɛw ca lat ɣöö bi pek ko̱kä bɛ wä nhial ɛ lo̱ ci kɛn ɛ bi yuɔth piny ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn, mi te thi̱n ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c. Mä dɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ dueeri tin la̱t kɛ rutdiɛn ca lat ɣöö kɛn wänɛ kɛn kɛ wä nhiam. Ɛ lo̱ ca kɛ luäŋ kɛ mi ka̱p kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan ci polisni ci kɛ report mɔ ci kɛn ɛ thop ɛn ɣöö dueer wänɛ kɛn kɛ wä nhiam ci kɛn lat inɛnɛ. Ci wut mi te kɛ run ti 52 cɛ nyam mi te kɛ run 12 cɛ jɛ ka̱p piny kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kiɛ cɛ jɛ dhɔm. Wut mi te kɛ run ti 52, ca lat ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Ci wutni rɛw ti te kɛ run ti 25 ci kɛ ciek mi te kɛ run ti 37 ci kɛn ɛ ka̱p piny bä kä Mayom County, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ kä Tony bä ca lat ɣöö ci wut mi te kɛ run ti 40 ca jɛ yath ɛ nɛy ti, ca jɛ yath ɛ ciekdɛ, ci ciekdɛ jɛ näk. Wut ɛmɔ te run ti 40 ci gak ɛn ɛ ciekdɛ, kä ci ciekdɛ jɛ näk ɛn wut ɛmɔ. Ca lat ɣöö nɛnɛ luɔ̱c naath cikɛ mat, nɛy tin cuɔl kɛ naath bä tin näk kɛ naath kɛ min cɔal kɛ revenge, ci cɛ mat bɔni rɛy wec kä South Sudan, ci nɛy ti ŋuan ti cuäär cikɛ mat, nɛy ti kɔn la ɣɔ̱k la ka naŋkɛ, kiɛ nɛy ti kɔn näk kɛ naath, ci polisni jɛ lat ɛn ɣöö ŋuan wä kɛn, wän kɛn kɛ mi jiäkä duŋdɛ wä kumɛ thi̱n, ku bɛ rik ti̱ti̱ bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk bä rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ naath ti ŋap kɛ rɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ cieŋä min jiäkä naan te thi̱n ce̱tkɛ ɣöö ta̱a̱ŋdan ɛn ca luäk ca jɛ thop kɛ jɛ kiɛ ca salary ca jɛ thop, ca jɛ thop nɛy tin kɔn ti la la̱t kiɛ civil servant rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ a jɛ lɛ daanɔ dee kɔn liŋ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan, banɛ nyɔk jek kɛ ruanyni ti kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär wi̱c ji̱n ɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kä Nuer Online TV. Ɛn bia tekɛ mal, banɛ leni jek kä mɛn dɔ̱diɛn. Bye bye.